¿Sabías que roncar puede acelerar el glaucoma? El ronquido es un síntoma del apnea obstructiva del sueño, un problema respiratorio que daña diversos órganos, incluidos nuestros ojos. En muchas ocasiones, el daño se centra en el nervio óptico, el cable que envía la visión de nuestros ojos hacia el cerebro. Cuando esto sucede, la persona desarrolla glaucoma o roncar. Por ello, si tus ronquidos son exagerados y sobre todo si ya tienes glaucoma, debes comentarlo a tu oftalmólogo. Detener el glaucoma no es solo bajar la presión de los ojos, es tratar a la persona como un todo. Los esperamos en Oftalmólogos Capricornio.